washiya ubhutiza wava kabuhlungu ne lahamba ixesha Broski yes ufuna ukwenza ntoni kuBroski ifika nini imini ethi I want to do lento ke ngokubantu enapha kubona ngayo okay sibanikile ngoku background bayibonile yes ndiyayibawela imini odecide ngayo ke ngoku into ba nangu Broski and then ipurpose yakhe ndifuna uyiva from kuwe okay intoni le sene idea ngenxa ka brother uqhubekisile ubrother you feel into ba you would have done, you should have done izinto okanye if only bukwazile umnceda you know if and understand kahle casted through apho ustarted through into hey ngoku sisuka apho besisuka khona singene freeway uyanibonisa ba uqaliphi ngathixo le ndawo sikuyo from eSoweto ikude yona qala ayikude and then uphinde unibonisa yo ndiphinde ndicike yo thize noba ngafika inyawo zami zinjani khathi ustate nje through up okay into yoba kuthini ke ngoku so ubrother wami sindithuseleke last year so into ndandisendiyenzile ipicture yento ba okay injani lento yayingekho okay uBroski is a slang word shortened from the word brother alright si slang word yabo si slang word la Broski yabo but usuka from ubrother from bro yabo so nami that decide to sebenzisa scheme yabo jita bafuna intoni yabo then ndathathela gama Broski mina because of nifuna le way ibe relatable kwi 21st century kuma 2000 yayazi mos so I'm the lost ubrotherhood zange nikwazi umsebenza because it's something that already exists ndayijika yabo because ngalanyaka ndichaza ngayo lento brotherhood taphinda ndabuyumva bayama ngikho ready ayinami na structures right lento nento so mandibuyumva yabo kulapho ke ngokuthe kosoleka le outer phakum ndabe kanti ndiyaphusheka last year no nika le way yadingeka look how your brother like lost his life to drugs to into bangathethi mental health zonke izo zinto role models nongabi self sufficient nongabi na mentor nokungabi like emotional support so that's where ke ngoku izotyhaleka khona iphupho it's like bekuthiwa brother if you are not taking this thing serious we're going to take people away from you yabo so take brother wam then last year ke ngoku ndihlele no sister wam ngo December uaphelela umncinci unibiza Broski xa ndiza yabo ngoye kwekazi ukuthi bro and nakhona kudala in face ba so libala kaloku bandimi bedla ngokuthi Broski ko utheni unga ngimention lonto le yabo so sanje into ingaphandle okay so watsho kumba ndathi kuye no this thing, I like this name Broski I'm going to name the organization Broski search around the name ndafumanisa bali igama eli relatayo kule nto ndifuna uyenza ndalifaka ndalungisa yonke lento ndiqale na Veer yabo ndiyenza with ikhona enye brand andifunda nayo high school ebemane ndisiza kuye xa ne ideas mane ndiyibonisa yawuthi yama njani suka nayo primary tongo Sipho to Clean Boy iguda bekuzobeni ndidesignelwe yiyo lento la out Sipho to Clean Boy ndiyenzelwe yiyo lento but ngoku okay xa ngijongile apho ngaqala ngathi ngithe jeb okay mhlawumbi abantu bagay abayithu no ngamajitanga like brothers like zibambene so like you see what you're saying now ngabantu abagay because I society already has that la nto yokuba xa nihagana ningamajita ni gay kanti kaloku kuba kukho fight nobufele so kusenokwenza kuba ngumuntu olwela lento no mhlawumbe uyabalwela kaloku amashita even kwamna yabo I lack information okanye knowledge in terms of izinto ezifana ne LGBTQ community nendoni yabo even usister wami lo ngaphelele like upha to the community yabo so I don't have information about that community and I'm not against yona I'm not supporting yona because I don't have ndinje it's affecting ndilapha yes yabo so that's why lento ilela hlobo ke ukurepresent abafana noba ungophi umfana I represent abafana mna ngalento so that's why it's Broski so ndaqomba okay now ke ngoku manikhawulezise ndenze lento so le out ndabuyela kule out because
benikwazi involve ingabuyeli kumi ngathindi manje niyiphushe mfethu kandenzelele design kandenzelele yade yandenzela le this year ngoske ndibe ngumuntu okhulayo ke nami ndino TikTok ngithini yabo ndabe ndiyithethe into yokuba ndine organization lelihlobo but ke ndifuna into lelihlobo yandenzela lento indenzela kwayo lento ke ngoku that's when I decide ke ukuba okay ndinayo le organization sikhona structure solid structure yonke into ivision imission ikhona a problem ke ngoku how do I go by and convince people about this thing uyabo abandinalento but ke ngoku there's a belief within me that if something that you're doing is a good thing to do you don't have to go around and convince people about it people will eventually fall for it. That's when I was like convinced by Zolani, don't go around knocking on doors and telling people about this broski, the living experience thing. Be a creative. Yeah, because we've always wanted to be remembered around creatives. Because I'm not rich history. Yeah, but there's nothing unique about you. Mhlawumbe okanye family yakho ba, mhlawumbe waziwe ngefamily yakho ba, lewe abanye abantu ba recognize wangalo. What are you going to do? I was like, okay. Ndihleli ninyi prime 17 yabo bendingumuntu oyithandayo into ze fitness kanje like uzenzela push ups ugym ubaleka nento just for abantu be health nento but bendingayoyanga kakhulu ndiyayithanda kodwa yabo so I was like le out man fanini inoba kunganthatha ixesha lingakanani ukujima for ukuye eKapa yabo kukhona into ujima yabo yeah because of like le way ndibuza le outing nge-11 ka-August ithi kumba ufuna eKapa yaphambana manje naziphi ihleke yabo ndithi ufuna eKapa yabo and with a straight face futhi ndifuna eKapa afuna nayikho le nto ithethayo wena nendoni search le nto ndi-screenshot ndiqombe ndizayijonga pha endlini yabo ndoni searchileke ndisearche imap imap okay ehlobo ndithetha ngalo how many ndibuza ku-Google how many days will it take for me to go to Cape Town. Okay, Google walking. Google angavezi days, aveze hours, which is 174 hours. Ndiqomba ndimnandanga kumoski maths elihlobo labanye abantu. Yaphazamisela kumetric lokho. Yabo yabo ndiqombe tavomo. Ndiqombe izawuthiwani ke lo my brother yale maths because days 48 hours uzayibala njani wena le engome. Sokolisa le nto mna. So it's 110 divided by 24. Yabo ingqomeza nisokolisa manje mana nisokolisa lento because benifuna days mina yabo ingichazela banda thatha days ezingakanani yabo ebhaxa ndibona kuvela hours qombe okay eminini ndingawokha kangapi yabo jonge 10 hours noma ngo10 hours ndingathatha ixesha elingakanani jonge 10 hours mhlawumbe ndiphume ngo6 so ndingamokha 10 hours mhlawumbe between 5 because also funa ngicinga indawo lala yabo sayithini lento une bridge in mind nje yabo ayi garage zanithethe ngebridge garage yabo zange ndaye eKapa khumbule yazi eKapa andiyana bijonge ngaphi eKapa life nami zange ndalibeke eKapa mina indawo seke ndaphela kuyo ndandiye eGeorge nakhona ndandihamba neteam yesoka ndandibizwe iteam yamajita angaphandle yabo but aphangele P14 so ndandodlala pha isoka nalamajita so ndaye eGeorge elohlobo nakhona ndizayikhumbula lo ndlela leyo kwasekunetha usemotweni uqhubi wena yeah sasaba ngetaxi yabona lapha ndimane ndilala yabo so xa ndijonga le nto ndijonge man apha iplan ithi istop sokuqala out of bandingasuka apha ndingastopa eTonile so eTonile ndiyahlala phaya negarage ndizaya phaya egarage kla mhlawumbe imanager ndichazele uba ndenza ntoni and then imanager in peace space bandihlale nalamajita because yaphangela night kakade ndizahlala nalamajita ngentseni ngomso ndiyaphinda ndiyayibetha because andizukwazi uhamba ebusuku anazibana zinantoni irisk ndiyibhale le plan from Tonile ndithi ndizawuthatha i10 hours ndiyibhale from Tonile to Jeffreys Bay izawuba yi7 hours yabo ndaphelela pha ndijonga xa ndiminus kulo 174 ayiyazihle ezi hours izawuyithini le nto Zolani yaya kule Kapa okanye uyi azihle hours but this thing is gonna work le way yabo mandenzele way msebenzini siya pressurize for a leave yabo uthatha intsuku yeah thatha basathatha intsuku ziyanda
ndithi no andizukwazi uthatha leave yabo because leave ndibekele ukuya eKapa na for ngoJanuary xa ndihamba ndiya kwitrip namajita because kune trip besiyiplanile namajita amasemonti esaya kuyo ngoJanuary Espan uye eKapa hayi wethu man usodlala wena uya ngantoni eKapa uya kwitrip abantu bacima ndiya kwitrip eKapa I was like no it's fine yabo le out iyayazi banza eKapa yona so ndimane ndiyiposta lento ku WhatsApp wami na ku Facebook wami yabo ba Cape Town ntoni yabo abantu bandihleke bafuna eKapa yeah uyaphambana wena wazamka ingqondo nento izoqala uba serious i-leave mosindeza iqala nge-13 kaOctober so silento ndicinga ngo-August so ke ngisiya kuSeptember nge-first day kaSeptember ndiyabala ke ngokuba 30 days of preparing to Cape Town haza aqala icomment ezimbi uhlekisa bafuna sozolenza ixesha eKapa ntoni hey ayisondele ndiyavuka kusasa ndisuke ekhaya eSoweto ndiyajoga ndiyojika national and then walk because ndifuna uyipractice lento of talking self talk motivation apha kum ngalento so that's why I got to learn ba pain doesn't hurt more than it hurts it only in a peak one iphelele phayana and I have to see beyond bad things happening to me and zonke ezi conversation dla ngoba nazo nabantu about motivation ndizithetha kum ke ngoku yabo yani preparation inoba ku day bani I don't remember ku day bani ndaposta ku Facebook banza walk eKapa ndaposta ku WhatsApp ndaposta neKapa hey when I think about this thing I wish those people they never said those words kum but asozuyenza lonto but wami there's even a guy eyanhlekaya athi hayi wena sophambana apha yabo usamazi lo muntu lo yeah I know him uthini ngoku bafana nabantu abasenkukhu ezisuka imilomo ngoku abanye babo yabo even nasesipani khona enye imisi that hayi uyaxoka sozoyenza lonto lezo lana nento unqena kangaka wena nentoni yabo ndiqoma like you guys don't know ba anything kum in Africa I do it like regardless of andifila njani sorry andifuna ulibala man lento sizahamba nayo sone but ngoku andifuni xa sifika phegqibeleni ndilibala yes what you have done it is not just about ukuwalka it's not but what you have done it shows abantu into yokuba ngabana it's possible what you have done do you know what other people abanemali benza ntoni abangahlala eSoweto abahlala eSummerstrand abahlala Lovemore Heights they book a flight bayonyuka eKilimanjaro yes but they do exactly that and they do it for days yes so eKilimanjaro uthi uyanyuka and then phinde unyuke phinde uhle to get to the peak yes and they pay imali ezinkulu yes to do what you've done yes and when they come back from they feel but they can conquer yabo so yabona lento ifumeneyo yoba kubekho abantu abathethe ezo zinto it's because those people they can never do lonto and they project ke then I was going to say something exactly one of the things that I've learned about people now in Aputwam people they know the impossibilities kakhulu into ezi-impossible ba ayisoze yenzeke they know them more than they know izinto ezi-possible reason because of that they worry too much abantu like yabona khona man courage is not moving in the absence of fear is moving in spite of it that's what I did andizokuxoxela ndithi bengoyiki mina ngixesha endleleni nguye eKapa bendisoyika bhuti wami but ndazixelela ba like I'm gonna meet i-destiny yam into efuneka yenzekile kum izawudibana nami ukuba befuneka yenzeke endleleni eKapa izawudibana nami yabo and also wena bhuti wami uthi uNelson Mandela ukusetlisha there's no risk okanye there's no passion in playing small and settling for a life that
life wena onoyiphila usetlishe for a life less yazohlise kune life more than onoyiphila that is capable of living. Akho passion up, akho nto inhle ngalonto leyo. Abantu mabazame, yabo. So with that umna ngexesha ndi-announce lento leyo into endiyibonileyo abantwini like abantu they fear. They fear kakhulu, and if fear Grootman akho nto wrong ngoyika. Fear makes you aware that you are alive. Fana ne-happiness, i-feeling yabo ikwenza ubone uba you are alive, uyaphila. But eyona nto wrong udoubt nokuhesitate. Because fear ikhuliswa ifeeder off from doubt and hesitation, and then decide uhlala phansi ungenzi nix. Yabo? So those people who were saying izinto ezoyikisayo, uyayazi garden route, uyayazi fan start naqatyelwa pha uhamba ngenyawo, uyayazi so udlulenza fan start njengoba kuthiwa kanje ngenyawo ke wena. Khandi hambe ngenyawo, I'm not gonna lie, khandi hambe ngenyawo fan start then ndathatha lift because like nam bengafuna urisk bengathi ndiyozibulala because I was doing anything enza nqanda ndingastotshwa from crossing indawo zam because of ndicingana nexesha. Yabo khandi lento zengeni. And one of the things abantu ensolomon bachazela yona, the walk was never about proving into about that I'm capable of ukubandedwa be life in, was bringing ubuntu nokubuyisa abantu, because the help that I got from people ibonisa bona abantu into yokuba bakhona abantu abafuna unceda out there. I-walk ndizenzele, yes, I did walk. There are videos ezibonisa ndi-walk. There are people who can tell abantu babandibonile ndi-walk. Yabo, umna ndihambe indlela ezinde bhuti wami, like abanye abantu bangasoze bakwazi uzahamba. Oma Riviere Sondere nditshiswa lilanga, indawo ingena shade. Ingena shade. Oma ndole ndawo oma Riversdale, indawo ezihamba zitha amajiko abantu abangixelela akambeki ngenyawo phana, but mina did that. Ku AI xa ndivela mina ndingowesithathu man. Kwabantu abayenzileyo lawe ngamangam la. I'm the first black man. Jesus. Like abanye abantu like this thing that I did bayithathela lula because of banelani ba hayi zolani ntonto. And I know why. It's because yazi yabona xa une problem nawe, une problem nesiqu sakho, you match omnye umuntu ngesiqu sakho. And ke ngoku like you won't be happy for umna xa wena ungakwazi uba happy for wena. Uzawukwazi njani? Uzawuba happy njani for him na? Yabo? That's why we will say it a lot of things. Hayi khange uyiqabele i-Van Staden uhamba ngenyawo. Benza iqabela njani i-Van Staden kuba bebantu bezibulala pha. Bebenza ndiye kanjani amapolisa anigqithe pha. That's when they brought those problems abantu zento zema-garden route, zoma Van Stadens, zendawo ezi-dangerous eKapa. So kule part ye-Van Stadens, how did it happen ke ngoku ba ufumene hike from P to P? Like I remember bendihamba nefoni yam mos. Ifoni yam iphelelwa yi-battery. I was 4% ngela xesha. So I was trying to alert people that guys andizofumaneka efowunini, yabo? So njengoba ndingazufumaneka efowunini, ifowuni yam ifleta na-power bank nantoni. The work was not prepared Grootman ngale ndlela suppose prepared ngayo. Bendingena-power bank, bendinamanzi namabhanana amabini nama-apile amayi-2, yabo? So njengoba ndihamba ke ngoku I was telling people guys i-battery yam iyaphela. So xa ndingafumani ingabi nawari ndizayitshaja xa ndifumene indawo, uyabo? Nendoni. So people were worried. And then there was a white lady eyazama uchekisha ucousin wam ba indawo unabundawoni ngoku makathumele ilocation yakhe. There's a guy ebheka kweliphi icala kanene, bheka ngaphi la bra, I forgot uba ubheka kweliphi icala. Makathini makamchargise ifone and then amcrossise ba uyafuna ukhwela nendo. That guy can tell you that into yokuba nda-charge ifoni, njengoba charge ifoni sathi soqabela i-Van Stadens ndamxelela bandicela undihlise. So we're talking few meters. Yeah, ndicela undihlise because like upper we're talking umuntu ohambe close to 800. So if usithetha nge-100 meters is nothing. Yeah, like inkulu into yamle. Like ndacross elo hlobo i-Van Stadens. Okay. And also like those people who were bringing ezo zinto zenzekayo like zizonxaka nento. The only thing that I wanted from them is for me to give me the idea. Sure. Ba okay Josipa ufika ume phayana hike weliswe and then we walk again. Not tell me but like awuzukwazi uyenza. So umuntu ohamba pha uzimoto amapolisa. There's abantu bathi xa uhamba phayana like kuye kufonelwe kunefone pha ekhalayo. Ufuna ukuphendula phone okanye ngizafika ivona amapolisa ikuthatha ikujikise.
there's no way bangacrossa ngenyapha because a lot of people bazibulele phaa kulaa bridge nento so once ukuthi kuyasensa ya kuba khona kunekhamera kuthiwa kukhamera phaa zeza khamera ezizibona uba nangu umntu yabo zithethe ba ye nto suka apho nentoni yabo trying to convince you uba mawungayenzi loo nto uzoyenza yabo mna bengazayozibulala ke bendifuna ugqitha yabo so it's fine awunoshiso wethu fonini for ubhubhu wambi ikasi lam lawuseyivwa ngubani ikasi lam ndifuna useyva ikasi lam lawuseyva ngubani anosinda site ngoba kwam ndiyozibulala eFunstadens kaloku kukhona kuthiwa enye ifuna uzicisha yabo so yahamba yamahlathini ifuna uyozibulala egcine inyoka ayabaleka kanti ifuna uzibulala yikukufa yabo so ufika kwam phana njengoba aba bantu ke wona Khotmani so ufuna ukuphazamisile so siya ngale mini uqala ngayo wahamba wathini okay ufuna la mini ke musuku endlini ba awuyahamba sorry man sebethethile abantu yonke lento bayithethayo ne it's fine okay aba bantu aba bancibisi and ke nangoku bayatsho into yokuba there are other ways of raising as funds ufuna uzenza for le because if funds ndifuna uziraisela into ibroski lena na also ngo-25 kaDisember I'm hoping to uba ndihoste i-event ekuzawubizwa uba ngo-Christmas for everyone where I will invite everyone eSoweto to celebrate something together because i-Christmas mos ayisaveluishwa as a day nowadays because of abantu they lost the meaning along the way and also abantu abasaphangeli i-economy imbi kwasweleka nabazali babekwazi uorganize families nabanye abantu abasakwazi uhlala bonke ngoku so abantu bathengela abantwana impahla zeChristmas bahambe baye estratweni ubone ngomso sekuthiwa please help us find bani yabo abanye abantu abancebeza impahla for ugezela abanye abantwana bakwazi noyokucela sasicela iChristmas ke thina but ngoku kwento zenza so ngoku I want into ezaba i-community building because eSoweto azikho into ezi-community building whereby uzazifeel you-part of something without into yokuba kucelebrate i-birthday kabani ukufika kabani uzibone nawe kwinto utye for free udlala i-games abantwana babone uPopeye phana ubhani noba kunxibe umuntu uSpiderman badlala i-jumping castle without having to go and pay because abanye abazali aba-afford so as funds ndifuna uziraisela naloo nto leyo so I decided I can't go around asking people about them so abantu bamesithi zipha yeke le nto yabo you can raise funds ngenye indlela ungaseva nemali yakho uphangela ndizayiseva njani imali yam uphangela ndiphangele okay ndihlale okay ndiphangele okay zayenza njani mkhulu waloo nto leyo ndingayihosta njani event endifuna ibe nkulu ngemali ase-okay yabo so I decided okay aba bantu abafuna undimamela let me stop le nto try uconvince aba bantu because buya laa nto kum if something that you're doing is a good thing to do you won't have to convince people so if nam le nto ndiyenzayo yi-right thing to do andizohambe ndiqonkqoze eminyangweni abantu ndihambe ndicalela abantu bandifuna ukwenza ntoni ndizayenza and then abantu bazawufollow through and that is what has been happening even now. So a week before uMonday lo nzaqala ngaye okay maqala ngihlale nefamily phansi sure biza umakazi wami biza usister ukhazini wami bangothuka kuFacebook bebona le post before ndiposte le post ndihlala nabo phansi kuqala makazi kukhonela hlobo manje kubizwa ngoba ibroski brotherhood endifuna uyenza the living experience icacise yonke lento andibabona bathathekile serious bafuna uyazi and so ndifuna raise funds ndifuna ukwenza izinto bacacisele man ba like into ezenzeke eSoweto babone nabo ba fethu une point apha izinto siyazazi I'm worried about the upcoming children and alapha endlini kukumntana omncinci like if the family tree is dying we have to take off the roots or plant in another one so I'm here I'm trying to do that already zenzeke izinto eSoweto but what about these young upcoming kids like who are living already with the image that is happening in Soweto let me help them I want to help them have their own image bazipendele yabo not ngale direction babacinge fana bakwenzeke izinto because already nam ndizibona ndingathi ndiyi-role model but abantu from far umuntu hata zipanda bawulifana nawe unxiba grand Khotmani nento not knowing ba I've went through izinto ezithile andivile nxiba izimpahla ndizinxibayo because of like i-free yonke lento so ndifuna ukwenza lento okay uzayenza njani ke ngoku le nto nentoni ndihamba ndikapa uye Kapa like they are smiling ba uye Kapa into enhle le ba uzaye Kapa like bacema yabo uye Kapa ndiyangenyawo eKapa uyangenyawo eKapa baqala ba serious
uyayikapa ngenyawo Thixo, uyothini ekapa like meeting. imagine those questions hayi lo meeting umakazi qona hayi zimkile ke yeah uyekapa uyothini ekapa because asina family sekapa yabo like uyothini ekapa Zolani like hey the kapa like trying to raise funds and raise the awareness around the mental health yamadoda. All the pressing issues that we go through as a Majita because we grow up we are growing up under impression into yokuba indoda ayikhali yabo sikhuliswa ngabazali kodwa sikhuliswa ngabantu abangotata so nalonto sifunda into from abantu abangotata sikhuliswa kwezi families abantu abangomama basikhuliswa with that feminine side also but we are expected to be masculine and also even masculinity has tend to be one of the weaknesses amadoda nowadays and what used to make most men not to be men amongst men vulnerability iyenza babe ngamadoda namhlanje so if you are being able to be vulnerable ukwazi uthetha ngezinto ungaphakamisa isandla into right but bo uzibonakalisa uba masculine le ikwenza uba mawube setrongweni mawuthini yabo so athi bathi bakhuze endlini uba uzayenza njani lento yabo ndithanda unza wami uzala laphi uyangantoni yabo but I think because of they were convinced ngento endiyithethayo kuqala they were like okay nasimyeke man maybe into nje le akazi uhamba nayo yabo masimyeke ayithethe uzawutshintsha man abantu baqhela uzithetha izinto yabo and the reason why ndi convinced by noba because of lonto ndizakuchazela ngokuba kwaye kwenzeka ntoni xa idates zisondela okay yaphela iveki ndayi-announce le nto kwakhwezi problems abantu bemane bendihleka bemane ndijonga uba yayaphambana le ayizuyenza le nto ungunoka kwasebhayibhileni loo nto khona lapha bufundisini kancinci ndiyabona ubufundisi obozamazama nje yabo okay ingabi namsebenzi nata yabo kufikelele ke ngule day le veki okugqibela basiza Monday ezakhawuleza insuku andinibinayo imali yolungiselela uhambo but I'm still convinced into yoba ndiyayenza le nto ayithini le nto bengolesingaphi I think it was Friday buye Spani ngomgqibelo Spani naveri buye Spani so kukho ichomi yami khona enye ichomi yami kuthiwa nguSiphoseti uXhosa yabo mjita khona ithizana yabo tishara bengulo sister wami sichomene so i-friends zami ngoku current friends zami like lo majita ndiwabizileyo my-2 plus no cousin wami nechomi zakhe ezingamantombazana I think i-1 masitsho yabo so sihlala elihlobo if andihlelanga nabo ndihlala namajita yabo my-2 lo mjita ulijoni bendifonela phakathi evekini njengoba idays zisondela efonini kudala ndibona le nto yabo manibuza kha ndinalantu banza kubuza banesiphazamiseka nento and le weekend by weekend okugqibela akabuyi erheni umsebenzi umsuse away and he is the guy who always challenge me kwezinye izinto so you challenge each other in terms of question umuntu kwizinto nento umncinci though umjita but uyathanda ubala we uzenza brother wami omdala kodwa umncinci yabo fethu uzenjani utheni wangixelanga le nto I could have given you izinto ndiphangele izipha uyayazi ndithi Brian le nto bendiyibona bendiyibeka status none of you guys onbuzileyo on the other side le right lokuqhubekeka nalento most of the people bebenibuza ngale nto bebefuna uhlekisa so that's why I didn't go to anyone ndimconvince ngalento baye ngicela uncedo ndithini I knew banzazenzela lento ngendlela yami so yena ke beza kunika ntoni phakathi yeah mjita like no beza offerisha like bag ne meals kanje because uyakwazi uhlala mosibona emahlathini nento ngiyamcela beza kutrainer nokutrainer yabo so utsho xa icacisa ndithi no Thami sibana wari yabo akho late nangoku you can still help you can recommend izinto ezithile nozisebenzisa yabo athe uzawuzama ngicala lakhe ngomgqibelo ke ngoku bangumvulo ufuna iqalela ijini sendithi sendipreparishile ndiyenzile o day 1 day 2 day 3 of my road to Cape Town abantu bayajonga nje bathethe lonto wayithetha yaphi napho akho mntu uthi zipha zuthathe lento sungathathi lento njalo abantu bayibukele nje ke-status as if suka uyashaya wena yabo you just getting people's attention ngomgqibelo and I'm glad I didn't listen to that conversation I was never convinced
by uchomo wam umXhosa no-cousin wam siphosethu Dom. They said, Efondini kakuthethe ngale nto yakho yaseKapa, yabo. Vasa sawahambeni senikalifa emafa sotya phaya. Usichazele ngale nto yakho yaseKapa, yabo. Ayikho le nto ufuna uyenza. Sibizana mkhaya nala out yam xa sibizana, yabo. It's just a term yethu. Mkhaya ayikho le nto ufuna uyenza nento. Ndithi guys, ukuba ndizanixelela ngento uba ayikho into ongafuna noske siyekeni. Safuna lo nyama kwalifa. Yabo, mna ndingangayi nakule ndawo mna, yabo, because of like you guys, the only thing that you can help me with is to tell me ba mandenze njani, not to tell me not to do what I want to do, because now you guys are standing between me and my destiny. Nyanvala. And as I've been praying uThixo mna ba like makabonise a sign, you guys are not the sign. Nina niyanconvince i-sign izaba khona. Ba mandingayi eKapa mhlawumbe zakuphuka umlenze okanye kwenzeke loo nto leyo for just to stop me not to go to Cape Town. Nina niyo sign. Nina ni opposition yale nto ndifuna uyenza. Hayi ayikho lento ubuno ntoni sizakuzama ngemali ndathi ndifuna imali yenu. Ndifuna imali yenu, ndifuna ukwenza lento ndifuna uyenza. Nyani salungisa sahamba isayikalifa. Zange sithethe ngayo kalifa lento. Sahlala kalifa kwamnandi. Ndayolala ngomgqibelo ngecawa. Ichomi yami yaphinda izonqoba le ndithi ngusiphosethu uXhosa yaphinda izonqoba ingomso emkhaya yaza sondele ezimini zakho nentoni yabo thini lena ndathi efonini khona enye induku seke ndayibona pha kulaa nduku bendiyiphethe kandiboleke laa nduku yakho yabo boleka laa nduku yakho man. Ithini into nawo nenduku ufuna ubetha inkawu? No, le nduku ndenzele into yobana bakwenzeka ntoni ndikwazi man uziprotector man like I don't know le nto ndifuna uyenza ngale nduku but man bele nduku. Okay yabo ndiyazama ucika ngale nduku ba le kuthiwa into othatha ngayo umfazi eKapa ngoku yabo ingabi namsebenzi wena bhuti ndithathe nyani le nduku yabo andinike lo mjida le nduku ngalomgqibelo ngecawa ke ngoku sehlale siphinde ngecawa nanjalo sibhode sihleli soyi-2 bekho omnye umntana uyichomnye osimaziyo apha ereni athi uyakalifa naviri ile out afuna uzipha masiye phakalifa naviri sinyuke siye kalifa iyatyiwa inyama kalifa man. Man, sabehlala pha. African kwethu uhlaleni pha ke. So sihleli ngaphandle, sihleli namanye amajita pha, yabo. Siyancokola kumnandi. I'm not saying anything about Cape Town. I'm not talking anything about into yangomso. I'm not talking about it. Andithanda namala lapha kuwo ndityiswa ngilomjita yonke into ubhatala lo mjita yonke into nabantwana esibethe sikuduke. Ithi out yami mfethu masokhoba phezantsi manje ebigwizi maplangeni, yabo. Sokhoba phana fika kwethu pha ndithi kuye man Brian nami ndiyayibetha manje pha kum man ninto efune ndicingile yabo nje lezi hours ngoku buyele pha kum xa nifika pha endlini ndiphinde nditouch le Brian phone na caps man yabo ngiboleka icaps man ngicingelelanga because na caps yabo ningumuntu uthwalayo ke mina ke ngani ithi manje uthatha le caps ayithethi into nayo ndithatha le caps buyele pha endlini ndifike pha endlini hlale qombe noba mine 10 rand okanye I don't remember mina malini but ndothenga ibhodla amanzi la 1.5 yamanzi ndithengela amanzi buye ndiwabeka apha endlini nandutye ndiboleka imali kulo mntana lapha endlini ba lo mntana lapha endlini ngulo uzama uniconvince uba mangayenzi le nganganiki le mali yabo mandiyeke le mandingamtatshi lo mntana ndiyathandaza Thixo bakukho isayi bakufuna ngayenzanga lento makubekho isayi dlala umculo wami zenzele ivideos zami yabo thathe le nduku ndijive nalobhaka wami yabona ba ndiyazijayivela ke ba ndiyalungisela ngomso ngiza Cape Town practice ndifake izinto ndidla ngojoga ngazo kusasa yabo bone ubhaka wami no solid ba right ne-toilet yami nyana nje qombe ananix zayenza njani lento I remember umthandazi wami uthi Thixo if akufuneka ndiyenzile le nto veza sign kusasa ke undinxibele enye tracksuit yami 2-piece yami neteki yabo thatha esi silamba ndizawuhamba naso xa ndikhupha kwesi silamba nanzi 20 rand ndathi nansi sign mandiKapa nansi sign bengenayo nesenti nansi sign ithi mandiKapa benza namanzi khaya eKapa uconfirma la nto olet lakho Grootman ba lo mfana usela amanzi khaya nathi nansi sign ndathatha la 20 rand ndathenga amabhanana amayi-2 nama-apile amayi-2 uyakuxelela omnye umntana nadibana naye shop undibonile udothuke kwicomment yakhe yokuqala kwivideo yami yokuqala ba ngexesha ndikubona kanti wena uye eKapa faka into zami Grootman yami ndangena endlini guys ndaqaba nje uthandaza ndaya endlini
guys ndihamba uyahamba Ngoba amaxesha past 6 okay ekseni yabo ekseni uyahamba ndithi ya ndiyahamba okay ke uhambe kahle yabo the way abayithetha ngayo because nami zange ndithi bamasithandazeni ntoni bona zawe ndazithandazela yabo ndayibetha phuma kwami egeyitini ekhaya xa ndizaphuma ekhaya egeyitini uyibona igeyiti amasekhaya mosemenjani Tavovo yabo ndazixelela le geyiti andizoyijonga I'm not going to look at this gate xa ndiphuma apha ndizayinikela umva the only time ndizabona ngayo le gate xa ndidibana nayo ndizongena ekhaya noba ndingena ndinjani but ndibuye eKapa house xa ndingena ekhaya istatus sam sokuqala endasibhalayo when I left home I didn't look back wow yaxelela i-out yam status sam sokuqala screenshot enye out yam uathaphelele ungwendwe screenshot better WhatsApp lo kanye WhatsApp ndasibhala WhatsApp better Grootman ngena ikhonga nyuka ngaseubuntu ndathi ngaseubuntu ndafika phana ndakhulisa silamba ndasonga silamba sami sequeen ndasifaka kulanto yaso ndasilentuza lenkeni ibhakeni siqhina ndayibetha ngasekinako mamela ke ngoku yabona apha ngasedora xa unyuka ndidibana nemanager yam pha inxibe uniform injongile ndiphethe induku indibuza ngento yomsebenzi ayichazela ba mansi steri uzawenza into ethile kweza nto zami zomsebenzi ithi nawe uhambe kakuhle and I'm sure kulanda wayekuwe wena ndiba lo mntwana uyayenza nyani lewe hama nomhlamba uzawubuya yabo because ndayichazela ispan ngexesha ndithatha le leave ba khenza kwenza ntoni she was convinced ba go ahead uzanceda abantu nento but mhlawumbe wayengandibelieve ba ndizayenza nyani into yaseKapa but like she said go ahead anyanda ndayibetha ngasekinako ndambi algowa apha eNational ndahamba ndathi xa nifika apha ngasedasi ke ngoku banza khwela u-N2 eqala ke ngoku bona nansi N2 khupha ifowuni yam ndenze ividiyo yokuqala kula N2 ba ngibonisile ke lapho ndibonisile lapho ba first video yam ndiyaqala apha that kwekwe yabona ngoku it's either uzafila ipain i-reward zimbini ipain i-reward ne-regret uzachuzela bofuna ufile iphi uzawufila le nto uba uphume kokwenu wanyuka apha wathi okanye ujike okanye uzafuna la reward xa ufika buhlungu wafila useKapa ndathi ndichuza le ye-reward wandibuza umzimba wam nengqondo uba bhuti uyayazi le reward bayizathatha ixesha ngana ndathi it doesn't matter masiye hayi ndakhwela u-N2 bhuti wam ndathatha ii-pictures ndathatha ii-videos ndathatha ii-pictures ndamqabela yandiva bani like zange ndahamba like ayonto ndiqhela ngihamba u-N2 mna ndinewari into uba wena uthatha indlela erongo ifowuni yam ndinedatha ndiyagooglisha uba ndindawoni am I still sticking with N2 na ndahamba izokuqala ngoku ndisithi bana ndibona iBay West ndiyayikhumbula ividiyo yam ndisithi bana nantsi iBay West ndizawugqitha beBay West ndiyayibona la bridge ndiyayilatha ndiyayibona la bridge ndizawuphumula phaa kulaa bridge engqondweni yam i-first meal yam ndizaqala uyifumana phaa kulaa bridge so how many hours ngoku from Klakon from in fact eSoweto to kulaa bridge eseBay West ithatha ixesha kangakanani andikhumbuli kakuhle wena bhuti wam but I doubt babesebebethile 9 I doubt because beninyathela kakhulu i-first days zam hayi beningadlali beningadlali ndaza ndafika kulaa bridge khulula ikepsi yam ndafaka apho ndisela amanzi mos engqondweni yam mna ndiziconvinsa ngento uba bhuti for you uba mawufumane ichocolate le nto iapile yabo namanzi funeka ufikelele kulaa bridge so engqondweni yakho yabo ufuna eliapile and eliapile liphi liphaa kulaa bridge go to that bridge fika nyani phaa ndahlala sela amanzi yabo ndavula ividiyo hey guys ndiyahamba ndiyeKapa ndiphuma namabhanana amabini naambela amabini namanzi so umuntu ofuna udonate for into yoba mandifumane imali yam nentoni nansi account number yam ndayifaka baqala abantu usupporta baqala uselapha eBhayi baqala ndilapha eBhayi ndikwi-bridge after Bay West yabo baqala abantu abakwaziyo abanye hayibo nyani userious kule nto hayi ndanyuka phusha ndileqa ukuba mandifumane indawo lala because I can't feel aba bantu basebefaka nemali zabo elenkeni yam kwi-account yam delete i-app for uba bangayenzeki ingozi ndihamba nekhadi lam anyuka
ndenyuka. Xamane kuphuma ku-notification. Yeah, yatsho apha efowunini. That's 50 rand. Nantsi 50 That's rand. 100 rand. Because ndatsho uba anything, ndenyuka. Xa kanye ndibona uba ixesha landishiya ngoku, yabo, and ke ngoku ndileqa phi i-Human Stop ngoku. I'm no longer convinced uba ndizalala eTony Hill because iTony Hill outside of N2, and ke ngoku apha kum ndileqa kunoBrian ndithetha naye apha uPhumelele Msila, yabo, umama othi umakazi umama athi Dabawo kuye uyi-family one, yabo. So ndiyamazi ubra yabuza ndizolalaphi, ndizikhangela indawo lala, athi no, ikhona indawo i-Human Stop, conductor ubrother wam uhlala phayana, so you can sleep there, yabo. Okay. If ufunda igama lomtshita ngubulelani uzolala khona. Aba ke ikhona out eyabona lento endandifunda nayo, so yathumelela omnye uBrian efonini uZipha uthatha i-long walk apha yokuya eKapa. Lomtshita i-out ehlala eMthatha inikela inamba yam kwenye out ephangela through FM, yabo. First radio station undifowunela. Ndathi jonga Grootman, andizukwazi uncokola nayo. Ndicela sincokole xa ndise-Human Stop because I have a goal here. Ukuba ndincokole nawe ngoku, I'm going to be under pressure and these people like abazuyibona lento ehlobo ndicela undifowunele xa ndise-Human Stop. And ufika kwami i-Human Stop kulapho ndizaba convince namba ndiya eKapa. Liyahamba ixesha Grootman, ndithi ndenyathela apha. Ndenyathela. Awunahlaba, awunantoni. Before ndifikelele kule part, i-distance endikhavarishele inkulu ne, but andikabi close e-Human Stop. Kungena i-call, sister wam lo bendizama undiconvince lo cousin wam, kamamele le voice note ndisendelwa ngumalume. Ndiyithathe le voice note. Labraya apha kum. Sethu uzolana yikho le nto afuna uyenza. Ewe nda-understand ufuna unceda abantu, but benoyenza ngenye indlela le nto afuna uyenza nentoni. Angade ayahamba eCape Town, nandiyile kakhulu eKapa. Ndiyazazi into ezenzekayo kusitowuti xa ubheke eKapa, uMagarden Route omantoni. Ndaqomba, he's one of those people, this one. I'm not going to listen to this voice note. Ndamxelela mntase, whoever is telling you these things, he's disturbing le nto ndifuna uyenza. And akancedi. Yena uyaniconvince, and you guys don't know uba iza kwenza ntoni into yoba ndingayi eKapa. Ungayi kwam eKapa will destroy me. Ndiyeke ndini eKapa noba kwenzeke ntoni. Eziteki uzinxibileyo asoze zilunge phaa andinxibanga running shoes, ndinxibe iteki yam yoskima enye iteki yam ye-G-Star, yabo. Ntoni awuzolunga ngeziteki phana nentoni. Ndathi guys ndiyaya eKapa, andiphethanga tekisi sibini, ndiphethe ezimpahla because umthwalo wam ndifuna be-enough. Ndaya Grootman. Ufika kwam uhamba kwam ndifika ke ngoku bandisondela kwale xesha ke ngoku kuye kuba mnyama ngoku. I'm not covering the lentos. You know into endenza ndibhilive nyhani Grootman, bale way andiyenzanga ndedwa, ndiyenza noThixo. There was a car, ebhaki, imoto, ezimoto zinde man, yayimisile eyelo. Ndithi kum, yabona Thixo, amadolo sendiwava ngoba awuteke emini. Because sendibhale ipost uba amadolo am, guys, people jika ntoni. Ndithi no, I'm not going phambili. Thixo cela uba le moto izele usave mna njengoba ndiphela nje ngoku, yenza iplani. Ndathi xa ndisondela kulaa moto yahamba laa moto, ndazama uwevisha amisha la majita, yabo. Uyaphi? No, ndisondela ngase-Human Stop, yabo. Qha ndityiwa lixesha, yabo. Inoba ndandishekelwe mhlawumbi I don't know noba yi-5 Ks okanye andiremember kakuhle, yabo. So ndileqa le interview, but at the same time before ugqithe ufike e-Human Stop kunegarage. Mna ke ndikhumbula la garage. La garage. Ndikhumbula usithi la garage. Ngoku nantsi indlela yangapha. Ndibuyele ekhaya. Yenye stop imali yabantu endifumene uba ndiqala uyisebenzisa phayana, yabo. Okay. Ndiqala uyisebenzisa phayana la garage, ndatya phayana. That's where like abantu got involved. Ndayenza live video phaa kula garage. I'm buying my first meal, ndizotya apha nentoni. Gonna rest at Human Stop now, yabo. So it says Human Stop. I-first lift yam
kahle ndiyifumana xa ndisondela ngayo Human Stop, yabo, because I remember Human Stop ndifika njani ngenxa yento yokuba like ixesha bamnyama and andizukwazi uyifumana indawo lala. The guy is worried on the other side, people are getting worried. Zolani khawulezisa ixesha liyaphela, thatha lift ikubeke Human Stop, uwokile, you are proving to us uba uyayikwazi uyenza lento. Sure. And amadolo akho are giving up, mzimba wakho you remember like ndiyaqala uyenza le nyani lamajita ncede, lamajita beweza besiye eKapa afonelwa sindikhwele jikana niKapa niya eJozi ngoku. So awazukwazi unisa kule direction Human Stop anymore. Thini thize Roman lewe khandiyenze ndedwa, I'm telling you the truth. bathini ngola majita Andisondeza lamajita kancinci andidropa abonga ngakwenye garage, yabo, ba manikwazi ke ngokuqhubekekela, yabo, dropa phala amajita, and then that's when I went ke ngoku on thatha hike banisondeze ke ngoku afike Human Stop unetha andithatha le bra. That first day zange ngilale man, zange buhle, madolo wami ngangaske ndiwakhuphe, ndiwakline, ndiwasclean, ndiwafake something, inyawo zidumbile zitheni, because remember ndihamba ngeteki engasiyo teki yoba ndingawalka. Because I'm not sure by Human Stop kilometers zingakanani, but like I remember the guy said kumafu nini kule ndawo kuyo wena busowalke more than like possible for umuntu. Khathi nasincede uzawuphelelwa ngamandla, yabo, but ke sikubeke apha. Ndafika phana zange ndizinxibe isihlangu for that night, ndavasa phakolo lamjita, ndihamba induku yami ngosengasinto ndihamba nje ndixhathisa ngayo, because the body was failing. The body was feeling, people trying to convince, bra usiprovele uyakwazi uhambe yeke lewe. Hey wena jonga eBhayibhelini okhu Moses nentonga ube khu Noah hey wena ungase eBhayibhelini man wena man Etavoma yabo. So hey so njeba ke ndihamba, yabo, ndihamba ufika kwami ke umphana hlale lamajita ufuna ngicacisele into ndiyenzayo lamajita efethu. Because nifika kwamajita mayithupha, bro, right, nyana ufuna ukwenza lewe ndiwachazela about why ndisenza lento, mental health yethu, how we are not advocated for singamajita and things ezenzeke Soweto. Unfortunately this guy, one of them, iyahlala Soweto and nayo imkiswe into yokuba ibona kho safe anymore. So siyahambe ke wena Hotman, yabo, ndilale andikwazi ulala, kwasandihleli phayana, kwasandihleli Hotman, because of umzimba ubuhlungu, amadolo abuhlungu, andikwazi uthini, and andikabi namirapho, andinazi ntoni. Ndavuka kusasa ndanxiba, ndabe ntathwa ngenye out yam elipolisa uKhaya Colette, and umjita shem he's a recovering drug addict umjita. Before unestory secret naye, unestory secret before abeka lepolisa wayebhizi drugs kakhulu, yabo. Mazi mapolisa ungagxothisa umuntu. No, awuyaziyo. And he even offered in one of his sessions ucela uzothatha story sakhe, and I said out yami it's fine. Wazi umjita, yabo, wazondithatha kusasiyama namanye amapolisa just ba bandibeke apho ndizawuqala khona ku N2, yabo. Ndayothenga into zami egarage, khona nye video endihleli phansi kuyo, ndibanza uphuma ke ngoku Human Stop ndiyatya phaya. Saphinda zaqala Hotman kusekuseni kwakhona, sekuseni ndihamba ekuseni, because i-aim yam leqo 5 leqo 5 and I have to walk 10 hours, and ilanga funeka libe semveni kwam always. Ilanga ndayitsho abantu abaninzi abakayiboni lento, abanye bayayibona, yabo, but ke ndimane ngidibana nabantu ibheli zitsho, abantu bayamisa bayathini, yabo, ubheka phawo, because lento izoqala uba serious kakhulu nemoto ezimisayo nendoni after Human Stop, because besendifonelwe ku-True FM. True FM ngifonele before ndifike Human Stop, ndathi makasandifonele Human Stop, sathetha Human Stop, ndacacisa lento. Kulapho ke abantu they got to involve kule nto, bayibona okay u-True FM, yabo. Thank you True FM, yabo. Ndagqitha, yabo,
ndine-interview futhi nabo late namhlanje. Ndagqitha ndayibetha Grootman. So njengoba ndihamba ke ngoku apha endleleni, ndiyabona ke i-calls zange. Before ndifika i-Human Stop, umakazi wam wafowuna, lo ndithi uhlala eKing, wafowuna. And kum ndaba nento uba uzandiconvince, ndazixela ndizoyiphendula le phone. Because xa ndisendisiva ngokuba benza amana nofowunela utatam lepolisa mos, bamakathumela abantu, ndiyekiswe le nto, kutheni ngathi ndiyaphambana, nje uba ndiyaphambana nto. Mna zange ndiphendule ezi phone zabo. Whoever like was trying to call me, I'm not going to answer a phone. I'm going to Cape Town. Better Grootman. So after Human Stop, ndihamba ke ngoku ndileqa. Jong, lenkqubo ithetha. Do you realize babangaphi abantu amaphupho abo afa ngenxa yokuconvince? Masiqhube. Yabo, ndahamba Grootman. After Human Stop ndileqa. Because planning yam bendidla ngothetha ba okay, ndiyabona ebhotini mos. Ba ebhotini, okay, let's stop as far Plat. Let's aim for Plat, but if we don't reach Plat, we sacrifice and settle for indawo ethile. Sure. We push more, and then whatever happens, it happens. Push. Ifone yam izoqala apho ucima ba ndileqisa uqabela. Yeah, because if fun startens zingapha kwe-Human Stop mos. Yeah, if I can recall kahle, ne? I think so. Yeah, because yeah. Okay, ngathi before. Before because Jeffries. Yeah. Before. Ingapha kwe yabona ifan started ingapha kwe yabona la bridge la garage. So that Bay West. Yeah. Because and then from la garage ke ngoku izawuhla eat ke ngoku. Then does it because of Woodridge is sizaba on your left and then ke approach ke ngoku i-fun started. Yes. Emveni kuba besensesigqithile ke ngoku ndifikile i-Human Stop ndilento xa ke ndileqisa ndileqisa amaplate into le ndawo tsitsikama ne. Itsitsikama before beyilendozi. Tsitsikama selapha. Itsitsikama iplate ngapha into bezaba lapho ke ngoku. Ndileqisa ifone yam bendichargile Moss Park le ndawo bendikuyo i-Human Stop. Ifone yam izoqala ucima ke ngoku phi bayizawucima ke ngosileqesha itsitsikama. All right. Leqesha itsitsikama. La bridge inde kude ezantsi le yasetsitsikama. Ile yasetsitsikama bona la bridge. Kulapho ke ngoku abantu bazokoyika khona. Yabo. When the crosser khona, I saw baboons there. But those baboons, ayizenza zasenice naziyeke zasenice. Ezi baboons zenza ivideo sengqithile. Yabo? Sengqithile, sendihamba ibridge ndibonisa abantu. Yabo? Jongani guys, how fortunate I am. Ndigqithe phi. No, but I'm not going to do a video kule bridge bona ndo ndiyayoyika. Yabo? Amadolo ke ngisephinda yenza the same thing because ndithe ngela xesha ifone yami izocima because inde le distance usuke e-Human Stop ubaleqa amatsitsikama. Ndafumana a white guy le recommend ngumlungazi ba bayicharge ifone yona ibheka ePlat. Yabo? Le ndiyede ndathi kuwe no, I can't take the lift nendo izonika next nendoni ba mandikwazi nendo mandibeke nje yabo because ifone yami kufuneka ichargeile at least at 40% ngicela uhlika. And so that guy like was worried. He's like, bruh, you're doing this for a good cause, but like your body, no. Yes, these people are doing the way. So what about your body? I said like, sorry, my brother, like I need to do this thing. I will be failing a lot of people if like uzanthatha uyondibeka somewhere. Yabo, let me like do this thing. Ngalendlela ndifuna uyenza ngayo. Anya ndaqhubekeka ndahamba. Bendihamba endleleni wena Tavovo ndikhala inyembezi. Ndiyakwazi lokho wena ngenyembezi. Waziwa ndim wena. Ndikhale ndiphinde ndibe right. Ndake ndofika eTsitsikama Grootman. Aphinda amadola aqala eTsitsikama andifeyila. Abantu suggesting thenga imirabho Zolani, uthini. Ngxaki le xesha langishiya. Ndayithini ke ngoku le nto? Wafunela le plate namhlanje. Yabo. People are convinced into ba okay if ufuna ulenduza is a plate. Uyifumana indawo sendiyifumana indawo eplate nento.
dibana nomnyusisi yabo lo sisi ndime kula ndawo kula garage banza bheka ngaseplate ke lo sisi athi kumba ubheka ngaphi ndinibheka ngaseplate yabo thani manje ukusondeza nendoni yabo zanibhatala malini tesiswa namali apha kum but I do have ngange 50 rand yabo ngathatha le 50 rand and then yabo so nikhwela apha evenini back lo sisi yabo simisile ke ngustop and go ndibona lo sisi sehlika hey wena thena ungathi uyisele thena ungathi ubuyiselebho nje ndithi njani siswami hey ndixelwa ngumntana nami ba mandikujonga apha endleleni ntonto kukubhuti onxiba ireflector epink apha nento thena ungathi ini imali yakho back thathe le mali ndibulele yabo hayi inkosi siswami no mna siswami ndiziconsider rich as celebrity nento yabo ndenza le walk for ukudibanisa abantu uraise ne mental health awareness for abantu nento yabo the reason why I'm taking your lentos your hike kuwe is because of like ixesha and anayi indawo lala nento yabo athi okay it's fine andithathe inyani andibeke qele out le infunele indawo lala ngithathe le out insekule indawo yolala ndilale phaya from a plate ndilale usuka so lo kwesibini ngoku yanza lalo kwesibini desibini ndilale phaya ndivuke and le ndawo yanceda ngantoni because now I got to ba ndifumane ibath like ndihlale ke bathtub yabo noma because phakule ndawo ndandivasekomini yabo so ngoku ndiyakwazi urelaxisa imilenze yam ithini like ugain strength nento yabo yanceda kakhulu naloo nto leyo kusasa uzoyibona ke ngoba nyani big lento le out ifuna utsala imali for unika imali yabo baqokelele something ne colleagues zakhe yabo ba mandibheke ke licala ke ngoku lonyuka usuke eplate le bra ithi kumbana masambe se kwaspa singena kulo spa seplate waqhamya sesescream nanku uzola nento wow no nabanye nanku uzola baza nento omnye usisi konye coffee shop yaphakasha isangapha nento nabo abantu banika amanzi banika intoni ndabona nekofu ngqombe yohayi ke ngoku nyani yenzeka lento people are getting involved nyani ndathatha izinto khwela emotweni and drop le out ku N2 ndibetha ke ngoku so from plate ndileqisa eNisna yo ndileqisa eNisna kulapho ke ngoku the video yoba sine problem inkawu nentoni kathini yabo ndinyuka ke ngoku ilento ziplate le banibhekanise nayo abantu they are offering ba donate imali they are offering undithengela i power bank abanye izothatha i power bank le out time yanika i power bank yale bendlela kuyo usiphosethu umbane nika i power bank yayo ndanyuka khona nomnyusise ndadibana naye just pass ngibanga I think nokuthula la ndawo eplate you save ngakase you save wanika i power bank nayo so njengoba ndisanda gqitha pha ndidibana nomnye utata ke ngoku abahamba ngemoto ye-construction bathi kume umntanam uthe sesigqithe uzonika ne-reflector ke ngoku sis because abantu have been complaining bale reflector yam phofu i-beeps leya ndandinxibile mna epink yabo le nto ayizukwazi endleleni ngase ndifumane ne-reflector imoto zizokubona yazonibona so lo girl waza ne-reflector I think yasemsebenzini unika i-reflector ne-power bank ne-Red Bull namanzi wow people were so involved but wami ndanyuka ndahamba so ndibana nabatata ke fondini ndichazelwe intombi yam ngawe yabo so ndifuna ufota nawe ndibonisa intombi yam ndibene nawe yabo ndifuna ukubonisa uba isitori salo tata size njani sabatata those are my heroes ndanyuka xa ndifika ke ngoku klamajiko aseNisna ba before ndiqabele bandibantwini Nisna safika indawo nabantu le indawo abantu bayoyika nazi ya inkawu zininzi like zihlele endleleni for ba hayi wena awugqithi apha awuyindawo wena singathi sibekelwe mnezi ya
hey khupha ivideo guys sine problem apha abantu hayi sine problem njani ngodecide uye Kapa ntoni yo khona omnye umama umaka lecebo le outi umamayo undazi through uAthaphelele Ngwendu leyo ndithi best friend yami babefunda bonke so le bra umamayo notice le Jenny so umuntu omthandazo afone yabo nami stuck ephi ngoku ndithi stuck endaweni ethile nonza phone brother so mina uyikinga wena fanini noba nawuxa nihlale Soweto mkhuluwa einkawu zandimise endleleni yabo and nalento kuyami because loyiko lami is ndoba this journey is not about it's about taking calculated risks yabo taking calculated risk but don't find out in a wrong way ulahlekelwe izinto yabo just nje ngobu foolish yabo ndama so now ke ngoku abantu they are advising iyazi ukwenza nto abanye bathi no don't pause uphethe induku and uphethe nobhaka yabo and enye into endenza mandingayi phayana kwakhona ezinkulu yabo so I can't risk ndiye phayana unazo izimfene ezi no kwangakho mfene ezibhabhuni yabo like eziyazi zinomive pink yabo nento yazinomahluko ke ngoku ayizogorilla yabo kaloku into bayimfene mayisimfene yabo so zihleli pha luckily la time le benibonile zithi gqina vere hayi bawumele ntoni ngokabanyana ndithi nantsa iproblem yabo sathi okay hayi ndizakuthatha ngokugqithile pha ndikalanda ndiziqhelanga baniqabelisa shemba bathi bona bobudlule bathi ngendlule bezondenza nto bathi zi friendly ndithi mina I can't take the risk yabo banthatha banibeka ngapha ya kwalena kwazi yabo like I always explain this ebantwini is that taking a risk butwam it has to be calculated risk you don't just take risk ngenxa yento ba in sake of a risk because you will find out the wrong way yabo so umuntu athi kumba hayi Zolani ukhwele nokhwele ndithi yes ndikhwele yabo because of beki risk and inkulo yes and ekhwelanga because of benishotnisha distance because of as soon as I see risk ndayithatha le nto hike and the hike is to remind you guys emakhaya into there are people who are willing to help abantu abafunayo uncedo but nina you guys have used people uncedo have scammed people now abantu abafuna uncedo abantu wena before ngenxa that's why I'm saying this work was never about me the idea was about me but I've managed to bring people together those people who abandinike indawo zabo zolala abandinike imali those people bebengakho like I was not entitled to get help from them that's one of the things esifuneka sizilungisile ebantwini people think they are entitled of ubuntu butwam into funeka uyivele uyifile uyenze so that naxa now ndenzele ubuntu ungabi nento ba yongomso bendenze ubuntu I have to get something out of this no indaba yobuntu ayihambe lo hlobo helping someone ayihambe lo hlobo into ba uexpect into ba nawe uzawuncedwa ngomso kodwa le ugqiba ethitha funeka ithele napha kwi-tavern ababhuti bavusela abantwana yes mabavusela abantu amacheri funeka uyenze willingly uhamba namacheri Rodman ifana nami xa unceda willingly nami xa ndinceda abundance you have to be abundant lapha elifini umzekelo yabona la nto mina ndikhulele around omakhulu xa bephunga biba ikopi benesosari umakhulu uza kugalelela lapha esosareni yes la ndikushow isikubona ba I have a cup that is full but I'm giving you out of my cup wow ndayikhumbula kakhe lento leyo I'm giving you up out of isosa ulife ufuneka bengalonto everything unayo Rodman unedeki ezi10 enya uyazi noba wagqiba nini uyinceba uyigcinele ntoni why unganikezeli kwabantu abayidingayo so I'm trying to bring out those things ebantwini kwenza mobile idiki zami nje muthethe ba izingaphi give out yabo zingade sibeninzi ungazinxibi yabo izinto because izinto zamosha so I was trying ezo zinto ngokudibanisa abantu that's why I had to take a lift kindawo ezinebungozi okanye xa ndishiywa lexesha yabo I have to be clear about lonto le ebantwini whoever say whatever I want to say distance ndiwokile I've suffered ngale ndlela funeka ndisufferishe ngayo mamela andifuni kuba ngicinga interview yakhe elandelayo andifuni siphoswe ke ezinye noko bazibonile apha endleleni but bendibawa la detail now for uba singaphoswa interview yakho elandelayo ne uyafika eKapa ongazange waya kuyo ndikubona sowuma nemeya yaseKapa kukho abantu bazalele Gooks zange bakhe bama nemeya wena usuke Soweto eBhayi uhamba nemeya wena
Ukho abantu baseGooks zange bayikhwela into yeRobben Island ngibona ukhwela izinto pha ubethu bapha nekhasiphe nje eCape Town ke ngoku because ndifuna from eCape Town size eBhayi and then siye kwinto bangabantu banganceda njani abantu okay so that ungaphoswa ngelandela yeah wena Grootman esibandisisho njengoba ndihamba ndimane ndibana nabantu sure so abantu baye banabanomdla ngokubona abanye abantu benceda njalo njalo banceda was at George I got to meet Sis Faith she's a counselor there so wa offerisha unceda wanihlisa senyusa kwezindawo ongulobu kuhamba naye yeah umamzo beniphuza umamzo beniphuzile abantu beniphuza abantu bane idea wrong into ba that was a motherly kiss ebonisayo into ba mntana ezohamba yeah because also kaloku phayana benibona nandinxibe negown eGeorge abantu bacingile ideas thile buka kulomamzo kule gown no bengakho kumamzo bendikomnye usisi ebenihlala kuye yabo benihlala kuye because of naye abonile ba anandawo lala and shame man of andifuni ke ubuza kakhulu ngaba sisibaninzi yeah ulele kusisi kwezindawo yabo no yandilele wena Grootman and yabona in a confusion eninzi le yale gown because of like ndiye phana Grootman ndinxibe izimpahla ndenxibileyo so you can imagine uhlala endlini and besingahlali nosiso yiwani benhlala nabantu yabo you can imagine uhlala and I don't want to mention igama lakhe usisi wabantu shem yabo she ufuna uhlala ekla position yabo uyakuthanda abantu kaloku so ufika kwam phayana bendingenando yonxiba ndinazi underwears yabo but andinayo into ndinxibe izinto ndinxibileyo napijama nandoni so umntana abantu akanando offerisha bamanxibe ndathi ndizathatha noba igown ndathi igown lento bendiyenza ngayo live bamabona so abantu were asking ulele iphi igown etheni lento yabo so ndaqhubekeka ke ngoku ndagqitha so I want to show you ba into yemeya ndiyifumene njani andivelanga ndadibana nomeya i-involvement kamama uFaith because indibanise no department no deputy mayor waseGeorge that decide uhlale 2 days at George because of ininzi into bisenzeka eGeorge iGeorge ngeyona ndawo like ithathele kakhulu into yami nayo yabo qale eGeorge lento kakhulu ya iplate ibonisile because iplate bingu in and out iGeorge nahlala 2 days zenzeka izinto I think at George I had around 5 interviews at George. It's just that amagama ndolibe but they know all those radio stations. George sabulisa salute to George. You know you guys like ni family yama. So ndaqitha George to Mossel Bay ne. Mossel Bay was received well. Mossel Bay. Benkena ni video call Mossel ne. Yeah. Ngidibana nobhuti uBhuti ndithuka hey. Yeah, ndibana nobhuti. Call abantu aba hey kwenzeka ntoni. That video kabhuti broke the internet because ubhuti like dedicated a song for me there. Kazuko. Nobubele kakhulu ke. Yabona Grootman, I can't lose la Grootman. I can't lose la because into yakho izothi gqe ngoske ndibana la Grootman, yabo. So njengoba ncokola la Grootman ya nika izinto endimamelisa ingoma I took the stuff Grootman nika yona ndahamba ndaqhubeka nendlela yami yasincokola basadibana phi by Mossel Bay. So ufika kwam by Mossel Bay I was received well even there the media was there because le week bisenyuka ngokubheka eKapa and the Kapa people were waiting for me. Yabo so we formed a group usi family and then the forming group ukhona Mr. Mente I don't know nobuya mazi Mr. Mente Mfundisi Mente with the people that he knows yabo baformisha group sancokola uchathe no cousin wami sancokola phayana those are the people abazanithini abazanhlangabeze Cape Town I didn't know ke ba organize intoni kubona ke phayana so ndagqitha George gqitha kwame George George ndathi Mossel Bay to Riversdale ne I think it was Riversdale andikwazi uyilibala le ndawo yase Riversdale that's where I got abantwana abayi5 abaye ba decide to join tisibonile team no rest yabo but along the way bathathwa ababini because bancinci yabo bathathwa ngabazali babo but saqhubekeka nabathathu safika banishiya eHeidelberg unishiya kwabe Heidelberg ba hike abagoduka bona ndaqhubekeka mina ukuthi nice na even a nice that was received well Grootman yo that ikhona nye video that broke the internet nayo nikhala phayana
abantu baka-Spy Nice na you guys ndagqitha ukusuka kwam from Riversdale ndenza yonke into phayana Riversdale ndahamba Heidelberg, from Heidelberg to Swellendam to into le ndawo ndazilibala ke izindawo zinamagama akhumshileyo yabo Rivière Sonderen ukuyocheck Kapa, but I was received well kuzo zonke izindawo. Ukufika kwami eKapa ukuqala from Caledon, people from Caledon yo i-reception yapha because bekunendawo bengazukwazi ugqitha kuyo ndihambe kuthiwa iGrappo, because I was warned ngalandawo banizukwazi to istoti yabo ngoba xelele ungasesayithi wena manana chi I didn't want to find out because bengaphethanga ntshiza yabo bengaphethanga koni banibone yabo ngowasesite lento umhlawumbe into yasesite bingazusebenza pha. So ufika kwami eGrappo ndihlikile nje imoto bendisondeza ngaze eGrappo and then check the place ndabona shemba indawo like namabubusa amaninzi I think isa developer yabo and ke indawo ezinjeyana zibanayo indawo crime yabo because kuthiwa kurojwa apha babaleke bangena ezindundunini. So we had to cross siqale i-walk from St. Lawrence pass sihle sigqitha oMastrand oMantontondi walker ke ungene eMasomerset ubheka phayana uyozingenele eKapa. So phayana I was taken by ulenduzo Grootman yami madoda yena mntu ke wanfonela yabona Grootman umbu Grootman yami le we spoke kakhulu last night esithi no namu ke uyazi ngoka sasifota umgidi Cape Town inansiki transport yasilanda airport so yes so nathi no sasiyofota eCape Town wasithatha from airport siyama naye Grootman waphinda wasisa Grootman was very involved uye ke nomuntu othi no mfonela dibanani. So there's unansika sizwe nansika Mossel Bay Ndonton and then nombu eCape Town abangxolelayo then abanye they were tagging me ba no dibana lo mfana Tambu olenduza Ondamani baninzi they know the group like group esikuyo sonke yabo. It's just that zininzi into zilapha engqondweni zami to mention those people but they know I thank them all the time abantu I like uzaphinda umbone. So ungena kwami eKapa I was welcome there ukuba masiyaphi ke ngoku ke parade apho mayor compose the mayor was expecting me there ulidelwe imayor imayor seKapa jonga mfondini wena hey life ingenye indlela eBhaya uyazi imayor seBhaya uyo receive imayor seKapa ndiqala umazi mina usisi mina ngoske ngichaze yaba ngubani usisi umkhansilazi mina kwindawo kwezindawo ngicela bezigxothana ngami benivizithelwa ngobusuku mina zikhansilazi izikhansilazi ohlala namphansi because ibukhulu balentezi le Grootman mental health is a serious issue. I have pressing issues that affect men because I believe problems begin with most men. So yonke lento ndiyenzele into yokuba singabafana even if because now we choose into yokuba thina singabafana sizivalele ezinye izinto. There are things esingangqinelani nazo singabafana but because of ndingumalume ndingubrother okanye ndiyifather ndiphele ndisithi ba okay nami ndiyisupporta lento while ndinayo iperspective different but ndingafuna ubonwa as an abuser ndingafuna ubonwa as into yokuba ndisupporta i-gender based violence. I-gender based violence Grootman is a diverse big huge topic ekungathethwa ngayo ngalendlela afuneka kuthethwe ngayo but kuthethwa ngayo ngendlela oba abantwana nabantu ababhinqileyo nathi as men we go under we suffer under but because of izinto zimejorishwa nge-statistics if azikokuninzi cases ezingenayo of us sichaza basiyabethwa siyathini ayizukhula inani lethu and reason why lingakhula inani lethu it's because of sikhula kule ndoda afanele kube strong indoda ayikhali nenduni so akho umuntu uzayoreporta phayana and naxa ufika phe emapoliseni uzawuhlekwa umpolisi ahlekana nathi pha ngiyakuxelela mkhulu and ke xa singabhala yini mapolisi Grootman xa singabhala ifana nezinto zento bangaphi abantwana abakhula ngaphandle kotata xa kungekho i-results ezichazayo okay niba ngapha bakulendlu hayi sibanga
there's no way i-statistics Roman, they don't just bazikhe entloko zii-report abazifumana into ezibhalayo nento. Okay banga kulo nyaka sifumanise ii-families ezingena-male figure ziyi-100,000 njalo ziphume elo hlobo ezi-statistics nakule nto ye-GBV ziphume elo hlobo Grootman. Asiripoti because of le nto eyenzekayo. Loo nto ke ngokucinga fanele uba city only abayenza ezi zinto yabo. So ndiraiza le awareness, ndifika kumeya welcomed me, wabuza bakwenzeka ntoni, ndamchazela, and the mayor wants this thing. Wow. Uyifuna ibe se-Cape Town le nto umeya. Yefonini umeya uza kulungiselela mos indlu kwelaa cala. Mayor said to me, Grootman wase-Cape Town, he can only invest or sponsor this thing if he can be based there at Cape Town. I don't understand. Yeah. So if people from the Eastern Cape are not taking this thing serious, they are disappointing a lot of people who are going to be helped by Lendo. And umna abantu base Cape Town, they told me, brah, if Eastern Cape by this month, November doesn't receive you well, they don't take this thing serious, come and join us in Cape Town. Zoba na indawo zoba na yonke into. Yo. Yabo. So ndahamba ndahlala pa like I think government wase-Eastern Cape nowasebhayi umamele. I see it sadly. We are offerisha kwela. Yeah, offerisha because that's where I even got to meet Mr. Premier uSema Buyane. Sure. Oscar. Ndahlala naye phansi. Yo. I hope la ndlela besihleli ngayo nayo phansi inyani because he was very interested in this thing, moved because naye he feels like into yokuba into ye-mental health ayithathelwa ntweni, into yethu yabasingabafana sikwazi uhlala phansi ayithathelwa ntweni. So he promised he promised yena. And then councillor from indawo enhlala kuyo uthe umeya uzawubuya nomeya naye wathi uzawubuya besuppose sidibene izolo but khange bathi qi, which is what Sunday the 26th izolo khange baze. So ndisabalindile abantu abaninzi because I don't want to lie. Imali eKapa ndifumenanga. I didn't get imali eKapa. The reason ngakhange ndifumana imali eKapa it's because of I'm from the Eastern Cape. And look imali yaseKapa funeka ihlale eKapa. Yenzeka into zaseKapa. And to prove that like abantu baseKapa they really wanted to help me from the Western Cape. Everything ndihleli free eKapa, ndihleli 4 days ne if I'm not mistaken. Ndihleli eKapa 4 days bendihlala ki BNB ndisitye breakfast ndithini khandikhuphe imali eKapa bendihamba indawo ndisiye Robben Island. Nalapha khona sisokuqeqayo ukubulisayo othini. No man bengekho kwindawo yento yoba ngosisi. Okay. Bendihamba indawo bendihamba omarenz ndisithini. Abantu bafuna ubona lo Zolani. Oh man. Bafuna ubona lo Zolani. Mina bengena ezindaweni igama lami lithi. Phofu uzibonele. Cha it's just that bengafuni like benifuna ukhupha imali tavovo otherwise ngokutyile nawe ngenamhlanje ngayo. Yaqona noma ndikuyeni ndifuna ukubonisa something bayigama lami lingakubhatalela igama lami utye igama lami. Mina ndivela ndingene mina endaweni. Manager itha uzobhatala qha ndikubonile ba okay ngathi unayo inyuku yana ufuna unibonisa yona mandikuyeke ubhatale yabo because kaloku singabafana yabo and iGrootmans thina sikhula siseGrootmans umntu ufuna ukwenzelwa yabo hayi ndifuna ukwenzelwa ndifuna ukhalwa ile nto. So I was like Ketavovo let me let you be ufuna uyitya imali yami afuna utya igama lami itya Grootman yabo otherwise people luthando labantu Grootman it's not like abantu banayo imali okanye umna ndi celebrate luthando nento endiyenzileyo ezisa ithemba ebantwaneni babo to show into because what I'm about mina Grootman before mhlambi sishiwe lexesha is that apha ebomini Grootman we are given one rule, one direction into yokuba funeke sifunde siphangele sibe nezindlu sibe nefamily sibe nabantwana sibe namatyala and then sife. That is life. Kanti that's not life Grootman. That's not the only way life funeka kube ngayo. Like life has a deeper meaning more than those things and we Tina as people who are bigger than life. Yabo I'm trying to show people here that we are bigger than life. And also one of the words that touched Mr. Mabuyane, Premier and the mayor of Cape Town, I told them that with all the money in the world, onoinikwa elizweni with the family and everything, after that what's next?
And with that, when man, we should be ashamed as people to die without having an impact to humankind. We should be ashamed. Umna bendinako ulinda uba ndibe nemali kuze ndenze yonke lento, but mhlawumbi bengasoze ndibe nayo imali. We don't know. Because ke andina-degree andifundanga andicwimbanga apha elifini, but I have to do it now ngale nto ndinayo. Umzimba wam, I've sacrificed my body for umsebenzi, for money, for ixesha elide, but like now I'm doing it for a good cause. Yes, and yes, and I'm being a voice of hope and happiness to abantu bebencama that like you can. That umzekelo now there are people abanditatshayo ezipha ndiyibonile nto yakhe ifuna usebenza nami I want to walk from here to job, and I say to them, guys, sanuyenza izinto nxaba zenziwe. Don't imitate people's lifestyles because yes, abanye abantu like you can suffer. I'm not saying suyenza okanye yenze, but I'm trying to tell you like abanye abantu uzoba ngathi uyi-copycat ungafumani the same influence like reaction endiyifumeneyo ufeel ngathi kuyakhethwa. So try be creative around life. Zininzi into onozenza. It doesn't have to be a walk. Ungenza enye into. So I'm trying to show people here like even if you can follow the weather usuka from apha eBhayi kokulandelana neweather nethayo ukhangela indawo ezinethayo ushuta ii-videos, there are people aba-interested kwizinto ezi-unique, sure, authentic, njalo njalo nento but ke thina sifuna ukwenza into eyi-one. Mamela ke ngoku ndikubona sowubuya nge-flight ngofanini. Was that your first time flying? Kubani okuflayisayo? Kubani odibanisileyo? What happened? Yenzeke njani la flight? Okay, ungabikho bantu ngoku abazawuclaim into abaziswe nguwe apha. Indaba ye-flight ne yenzeke ngehlobo lento yokuba esibabe siqokelela mosesisentana ndisithi ndizireyizele ii-funds for unyuka apha nafor uba ndenze le Christmas party xa ndibuya. Bakhona abantu endiye ndasebenza nabo, sister wam, khona umbra kuthiwa nguBonga Inkosi, kuthi khona kuthiwa nguZandile Mcikizeli. Ndazenzela nje igrupanyana yabantu abazondibahandlishela izinto nje bandiseBhayi. Sure. Guys, banayo information nabo ku-social media. Guys, ndicela badecide into yoba noma si-organize imali ye-flight, akwazi ubuya ngenyawo. Wakhwaflya ngaphambili? Zange ndaflya. Umna Khotmani ndiphantsi ubreak irekhodi. Ndikhwele yonke into eyi-transport in 1 week. Hayi, mhlawumbi uyophulile. Ndisebenzisa iinyawo zam, ndikhwele imoto, ndikhwele iplane, ndikhwele iboat, bekushothi itrain qha. Nakhona it's not because of benganako ikhwele, it's just a matter of into yoba besisenza ntoni. Ndikhwelile zonke ezi. Ukhwele itrain so that isithi enyangeni. Ya enyangeni yamasisa. Bafuna bakuveki nzami itrain. Andaza ikhwela phi. Ihlangane le. Ya yabo. And he has to think not a lot of people benza loo nto nyana. Like inqabile loo nto leyo Khotmani. Inqabile but mna ndiyenzile. Yabo. Wow man. So apha ekuqokeleleni kwabantu ke yaye yaba ibohlangana imali. Yabo. But usesheli ohlala next door kwasekhaya. Kwindawo ekuthiwa amakhaya. Offered ukubhukhela iflight. Yabo shem one bhukhela iflight usisi. Organize nezinye izinto yabo. Like Khotmani yam, there are a lot of people like guest bebihleli apho ke siyazana naye kakhulu sesuka othenga incwadi zam noba 20 or ntonton copies incwadi ezininzi nobubele kakhulu. Unobelela sisi unobelela jonga Khotmani, as I've said baninzi abantu abancedileyo but kunzima umention bonke, not because of ndibalibele, it's just sibethwa lixesha and with that bakhona sisi bebeni-offarishe izipa, ndiyeka izipa zabo, obhuti bendisiyaka into zabo, izikolo. Isipakane lanto uhambaze ucofa-cofe. Ya, ndicofa-cofe, ii-facial, ii-drip, kwiindawo bendihamba kuzo, bendifumana ii-drip kuzo, osisi. Like, bebebanintsi abantu abandi-offarishe undenzela izinto, ezinye bendingakwazi ngenxa yantoni yexesha. Yo man. Because ixesha lam belincinci kapha. And also imini bikhawuleza, but there's a lot endiyenzile eKapa in few days. Bamela ke ngoku I think sikubonisaza apha ngoku elincinci lishiyekileyo abantu bafuna ukuncedisa bathini. Sizawubeka inambaro, email address at the bottom. Yes. Sishiye ne-team so that apha ekugqibeleni umuntu ofuna ukufowunela, umuntu ofuna ukufundisela i-email and that bangakunceda njani abantu bafuna ukunceda. Abanye mhlawumbi imali, abanye mhlawumbi zizinto. Do you want nje ubethe kuloo party leyo? Okay.
Since i-organization ndiphume apha eBhayi ingeka-registerishwa. Sure. And then we tried uba my-registration ndisesekapa njalo. Sure. And then sapusha with the family yayenzeka loo nto leyo. Sure. But now bekushota ndisayine nje a few documents namhlanje ndidibane nebank. Sure. For i-business account organization. But at the moment we are still using eyam, my personal bank yabo. Even though izinto i-funds ndiziseparated for into yokuba kungenzeka impazamo. Sure. And also umuntu ofunayo unditatsha ufuna ukuqonda nezinye izinto going forward because yonke lento iseyiprocess into yoba ndisaqokelela i-funds asikaqali ukunceda abantu ukwenza the yona into esifuna uyenza. So ndisaqokelela i-funds for uba kaloku xa ndihleli nabantu funeka abantu betyile. Yabo abantu funeka bebe nezinto because abanye abantu banethemba lento mhlawumbe ndizawufumana ii-toiletries phaa kulaa nto kaTazipa okanye ndizawufumana into etyiwayo. So ngoku I can imagine ndinika abantu amanzi befuneka bebe ndimamele ixesha lonke yabo. Funeke kutyiwe, funeke sikwazi uhlala singamajita. Yabo. So ndinawo Facebook okuthiwa nguZolani Ndalo Zondani, you get me there. KuTikTok nguzondani 51 uBroski. Inamba yam ke yona inamba yam but seyijikile ifowuni yam to baye mayibe public phone ngoku. But ndiyazama into yoba mandibe nefowuni yesibini because I can't handle messages apha from TikTok, from calls, from WhatsApp, from Facebook. Khona email address mhlambi. Email address bethumela apha abantu i-documents intoni email address nguzolanizwelam@gmail.com. nguzolanizwelam@gmail.com. Inamba yam yona don't mind ukinikezela because ndiyafumaneka kakhulu enambeni ba undibhalela imessage ndakwazi nongafumaneki later not because of andikuwe ngenxa yezinto. Inamba yam ngu-079 521 2733. Okay. Yes. Then inbox baza kufumana bazathini. Okwangoku into edibanisa nalena ke emajiteni nakosisi sithetha only ngento yonceda. Yeah, yes. Into edibanisa nale. Yeah good man. Mamela manje ndinewari bandiyazi bakukhona enye indawo funeke kuyo. For us nobe sinothetha imini yonke. And I'm so happy silifumene ixesha. Ndiyazi ba there's so much. Yes. This is just the first session. Yes. So as bakusenzeka izinto nathi sina foundation sizawubona into bazidibana njani izinto. Ngiyabulela kakhulu. Ezinye izinto azisuka from kuthi from other people will direct you sawuthini, you know. Nento ba i-foundation isebenza njani will try and guide. Ba kwenziwa ntoni phi ihamba njani. So indlela sesihambile nathi sizaxelela ngayo. Ba okay kiwa up asiphuma pha izinto kuthi ngayo. So this is not the last video esawuyenza nawe. Ezinye ngokusabe sesicacisa ke ngoku into ba kwenzeka ntoni and that intoni enye shotayo ke ngoku. So ngoku abantu introduce babe bekwazi wacacisa kahle izinto bangazaziyo. So everything oyithethileyo apha I'm sure bingekho kwezinye interviews njalo. So ngoku they got to see ke ngoku and then emveni koko sizawuya ke ngoku kuvutho ndaba into ba ngophi umuntu onoza angancedakala njani and that nani nifuna uncedo njani to make izinto bamazenzeke njalo. Yeah, thank you. I mean ndinewarithi ngexesha kakhulu manyanyani. Thank you to everyone obukeleyo uphikelela podcast enqindilili si enjoyile sifundile besilila ke besilila ke yo Tina ngokulila yo but kodwa sihlekile and that we're inspired kakhulu. If we phosile lento ibilapha, it was not about work. There was so much up. There was so much. Eyona part ndithanda kakhulu ipart yabantu besithi suyenza lento. Mntu bukele endlini baninzi abantu abathi kuwe suyenza into. Baninzi and they are saying that because bona bazukwazi. Not because wena uzukwazi. And yilo message esifumeneyo apha into ba everyone who said uZolani uyaphambana uZolani ayizukwenzeka lonto, it's because they've never done it bona njalo. Mandela ubumkota uthi it's not possible until it's done njalo. And you've done it wena. Yes. Like powerful. Andifuna uyiphosa into ba what you have done ne attention ne support nabantu companies pay millions for the campaign to get that attention. Njalo.
wena uyenze without a budget. Yes. Abanye ithi company yenza abantu no sifuna ibudget ye5 million, sifuna ibudget ye10 million because sifuna i-radio ezixhuthaxhuthana ngawe bona they have to pay to be on those radios. Channels, radio here, ndoni, social media, what, when you've done it. So you've shown abantu abayang, nabantu abadala into yoba ngabana we can do this. It's possible. This is powerful. That is why that, okay, with everyone that called me, with everyone said, manhlala naye uzola ndibana naye, nansi number yakhe funeni dibane, it is because ndiye ndayijonga from kolomelo. But hey, this young man, lento ayenzayo ayikho lula. Yeke le walk. I'm no madolo mna into bangakhala ngeke afike nase Bay West. Khona bale my phone ngizonithatha benama ngapha and then mna ngizokwazi. So thank you so much Buti. It's not the last one. And ask ke Christmas abesiphi yabo. Mhlambe sawushaya round and bazaxela bamasosowethu ba akukho muzawurojwa. Ehlobo la le khange amapolisa we visible kumnandi bilondo and izabe event enganatshwala because mainly focusing on abantu. Yo akasizulunga singamba sizothenga ubutshwala. Uzolani ngathi ngathi abhuda ngokuzolani ngo. No. Uzolani ngo. Christmas singabi nayo for nini. Ningaziselela after Grotman but there we want to ukhona abantwana we can still be human. Yeah. Around indaba zinto bangabikho singanwaba ngabikho alcohol like yabona confuse abantu basosowethu ngoba babihamba nawe kahle bona ngokuzona uthi thina ubutshwala thina like ingathi kapha budisa mina ngoku so why would I support into yoba also yekile up ngoya Poland nje no yandekisi alsa Grotman yandekisi alsa like ndayikiswa ialsa because ndiyeke early this year ndine 5 months only wasile wow yeah ndine 5 months I'm trying Jongo, you are taking control of your life. Yeah. Like there's so much to unpack, man. It's just that ixesha. Yeah. There's so much. Enye zaphinda siyenze to be it's sayibona basathatha na off the camera. Yabo. There's so much in cacile nje bingenakwazi ngexesha. I'm sure this is the longest we've shot for the episode. Yo. Awunobulo phuli record lapha. Umuntu ama record wena. Roman ndihamba nama records. Andisebenzi ndedwa namba uNkulunkulu. No. Thank you so much man guys. It's a wrap. Funeka simbalekise to somewhere. Sifuna ihloniphe nalindawo yakuyo ngoku. Bangathi akakhathali, you know. Yeah, thank you so much.